Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, masuk kita Idul Adha ya. Ya, selamat hari raya Idul Adha. Oke, baik, kita akan melanjutkan tilawah juz 19 kemarin sampai 136 ya. Sekarang kita lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 373. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون
إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرا وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين
تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Sadaqallahul-Azim. Selanjutnya besok kita baca An-Naml. Bayarnya 19 ya. Banyak banget. Oke, ini kita akan melanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan melanjutkan Arba'in An-Nawawiyah, Imam An-Nawawi. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin udah hadis ketiga, sekarang hadis keempat. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه ملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشق أم سعيد فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. Rawahul Bukhari. Jadi riwayat dua Imam Muslim. Dua Imam besar yaitu Imam Muslim dan Imam Bukhari. Ini seperti hadis kemarin ya. Ya, hadis ketiga ini sama riwayatnya itu muttafaqun alaih. Jadi kemungkinan kecil untuk jadi tidak sahih. Maksudnya An Abi Abdurrahman dari beda Abdurrahmannya. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud. Ini dari Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud. Kan kalau kemarin Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Al-Khattab. Berarti ini anaknya Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu warḍah. Dia berkata, Haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diceritakan kepada kami oleh Rasulullah, wa huwa shadiqul masduq, dan beliau atau Rasulullah itu selalu berkata benar. Inna ahadukum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah.
Sungguhnya seseorang dari kalian dikumpulkan bentuknya dalam perut ibunya selama 40 hari dalam bentuk mani, kemudian menjadi yang belum fi nutfah, thumma yakunu 'alaqatan mithla dzalik, kemudian menjadi segumpal darah seperti itu. Segumpal itu segini lah, setinggal batas. Thumma yakunu mudghatan mithla dzalik, kemudian menjadi segumpal daging seperti itu. Thumma yursalu ilaihi malaku fayanfukhu fihi ar-ruh, kemudian diutus malaikat kepadanya, lalu malaikat itu meniupkan ruh di dalamnya. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, dan dan malaikat itu disuruh untuk menulis 4 kalimat. Itu diantara lainnya bikatbi rizki, menulis rezekinya, wa ajlih, dan ajalnya atau matinya, wa amalih, dan amalnya, wa syakin am sa'id, sengsara atau bahagianya. Itu jadi 4 kalimat yang dituliskan oleh malaikat pada saat setelah menyiapkan roh pada janin. Jadi menulis rezekinya, ajalnya, amalnya, sengsara atau bahagianya. Tuh. Fa wallahi alladzi la ilaha illa ghairuh inna ahadukum la ya'mal bi'amali ahli al-jannah. Demi Allah yang tiada Tuhan selain Dia, sungguh seseorang dari kalian ada yang mengerjakan amal penghuni surga, hatta ma yakunu bainuha wa bainaha, hingga diantara dia yang mengerjakan amal penghuni surga dan surganya itu sendiri hanya berjarak sehasta. Sehasta itu berapa? Nabi Adam 30 hasta ya? 30 hasta 60 segitu, berarti 1 hastanya diambil. Ya udah deket banget nih, tinggal sehasta aja jaraknya dia sama surga. Dia udah mengerjakan ahlul jannah, perbuatan bi'amali ahli jannah, perbuatan perbuatan sih penghuni surga, bahkan sampai hanya berjarak sehasta. Illa zira'ah, tapi takdir dianya ini mendahulunya. Fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Tetapi takdir itu mendahulunya sehingga ia mengerjakan amal penghuni neraka lalu ia memasukinya. Padahal dia udah mengerjakan amal penghuni surga awalnya, tapi takdirnya dia mengerjakan amal penghuni neraka. Wa inna ahadukum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainuha wa bainaha illa dzira'ah. Dan seseorang dari kalian ada yang mengerjakan amal penghuni neraka hingga antara dia dan neraka hanya berjarak sehasta. Illa dzira'ah, tetapi takdir mendahulunya. Fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi'amali ahli jannah fayadkhulaha. Tapi hingga ia mengerjakan amal penghuni surga lalu ia memasuknya. Jadi intinya apa? Kenapa orang yang mengerjakan amal penghuni surga lalu ditakdirkan di akhir hayatnya mengerjakan amal penghuni neraka? Kenapa? Karena beberapa maksiat atau yang penindasan yang dia lakukan pada manusia, dia mungkin mengerjakan amal penghuni surga tapi mengabaikan muamalah dia buruk, entah dia mencaci maki atau merendahkan, menganggap rendah orang lain, menghina orang lain. Itu makanya jadi takdirnya mengerjakan
fayamalu ahlun nar, mengerjakan amal penghuni neraka. Jadi kalau seorang mengerjakan amal penghuni surga, dia harus benar-benar tidak hanya mengerjakan amal penghuni surga, hanya hubungannya kepada Allah, tapi dia harus baik kepada muamalahnya, kepada sikap muamalahnya. Baik pada tetangga yang itu amal ahli jannah, tahu amal-amal baiknya itu. Tapi kenapa amal ahlun nar, yang melakukan amal penghuni neraka, hingga antara dia dan neraka hanya satu hasta, tapi takdir mendahulunya hingga ia mengerjakan amal penghuni surga. Ya, jadi itu hidayahnya Allah. Bahkan hanya sisa sehasta hidayahnya Allah masih bisa. Jadi pesan moralnya, kalau kita punya dosa pasti banyak ya, tapi hidayah Allah pasti lebih besar daripada dosa kita. Oke, mau tobat kita mau berapa bisa. Fayamalu ahlu jannah fayadkhulaha, hingga ia mengerjakan amal penghuni surga. Mungkin tidak sebanyak ia mengerjakan amal penghuni neraka, tapi penutupnya yang menentukan. Dan di akhir hayatnya dia mengerjakan amal penghuni surga ini, lalu yang memasukinya. Itu jadi hidayah Allah bagi siapa saja yang menghendaki, yang mau seperti itu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.